Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg mog thiab tshua. Kuv rov los hais ib lub suab paj huam pub rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua ke. Lub suab paj huam ntawm no muaj npe hais tias nyab thiab niam pog ua rog quav dev. Ntxim li yuav zoo mloog heev. Kuv tus kheej los yeej tsis tau hnov dua, yog li caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los nrog kuv mloog lub suab paj huam ua rog quav dev seb ho yuav mus xaus zoo li cas thiab lom zem npaum li twg. Ntuj os yuam, kuv niam pog xav tsis txog koj lub siab liam, koj nim liam tias nyab deev hluas, koj nim qhuas rau koj tus tub kom soj hnub thiab soj hmo ntuj, koj nim npuj tias nyab tub nkeeg nim seev yees txoj kev ua hluas, tsam nws puas koj tub lub koob. Koj nim foob rau zej rau zos kom lawv pom ces ho pab txhom. Koj nim kom rau kwv rau tij, koj nim tsij rau nkauj rau muam, koj nim thuam tus nyab tag nrho, koj tig hlo rov mus qhuas ntxiag, qhuas kawg kiag, koj tus tub mas tsis tos tas yuav tig los hais thiaj li kais ib yam li koj ntsej muag loj thiab ntsej muag ruam, cas nim thuam txhia leej txhia tus, cas nim hu yus niag kwj tse lub niag npe nrov thoob ntiaj teb, niag poj me mus deev txhua tus, nim luag ntxhawv ntxhi mus piv rau luag, tsis txaj muag rau yus tus kheej, sim me neej nyiag noj tub sab, lub koob npe mas nrov loj tshaj, me nyuam hais mas tig los npaj tias kuv zaj mas thiaj li yog cov nyab npog mas zoo siab hlo, nyab ho rho tej lus los hais ces nim cais txhua tsav txhua yam tias yuav npam rau tus nyab no tu siab nrho tsis nkag nyab tsev, tu siab ntev ces yog nyab ruam. Koj mus thuam ncig zej ncig zos, thaum nyab hnov nyab tu siab nrho, nyab tig hlo rov los ua phem, ces ho cem tias nyab tub sab nim tsis npaum tus me nyab nrab, quaj ntsuj ntshis mus noj ib plab, txawm siv fab tias nyab tsis zoo, txawm siv nroo tsis paus tsis ntsis, nyab thiaj chim, nyab tsis quav ntsej, nyab thiaj sej ib puas tsav yam. Thaum ntawd mam li tig los xav, yus tus tav ntshe yog tub nyab, mam li tig los thab xeeb ntxwv, mam los txwv yus tej me nyuam, txawm siv thuam tias lawv qias neeg ntxhais vauv ntseeg, kom lawv tuaj tos mus nyob nrog tsis pes tsawg hnub, txawm cem ntxub tias vauv qia dub, tig rov qhuas yus tej tub, txawm siv ntxub kiag tus me nyab, txawm siv thab zoj yuav mus ua tsev, nyob tsis ntev ho tig rov los kom lawv tos thiab hu yus plig. Txawm siv tig hais puag thaum ntej, kuv nim yog tus uas xya nej, kuv nim sem qaib npua kho. Cas nim no nej tsis nco txog cov niam pog uas zoo li no? Thov kom so, lwm tiam txhob ntsib. Thov mus pib dua lwm haiv neeg, thov mus ntseeg dua lwm tus tswv, thov txhob chwv nws ib zaug lawm. Yuav thov tawm ua lwm haiv neeg, yuav thov ntseeg. Txoj kev tsim txiaj kom luag thiaj, thiab neej muaj hmoo. Kev tau zoo ces yog li no, tsis tig nco lub neej qub qab, pog thiab nyab ua rog quav dev li lawm os lawv. Zaj paj huam ua pog thiab nyab ua rog quav dev los xaus li no xwb. Peb mam sib ntsib dua lwm lub suab paj huam. Nyob zoo.